Душ. Душ и кедровая бочка. Ой, балдею. Ваӧн мыссян сымында процедура налы: сус пу бӧчка, гидромассаж, джакузи да ыркыд душ. Нӧшта саридз дорса сынӧд, лӧнь шыладъяс да рӧмыд би. Оз тырмыны сӧмын саридз гыяс. Ассьыныс дзоньвидзалун бурмӧдӧны Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеранъяс. Максаковка шӧринын дона гӧсьтъяс, кодъяс аслас синъясӧн аддзылісны война. Павлина Константиновна Бондаренколӧн лунсӧ пасйӧма минутаясӧн: зарядка, асъянур, а сэсся процедураяс. Тут всё продумано. Верите, я вот прожила восемь, я вот не видела. Тані ставсӧ лӧсьыда мӧвпалыштӧмӧн вӧчӧма. Эскы кӧть эн, ме ола 80 во. Татшӧмсӧ эг на аддзыв, шойччывлі Ивкиноын. Но татшӧмсӧ Енмӧс кевма. Ог гӧгӧрво, кыдзи ме татчӧ веськалі. Физиокабинетса специалистъяслӧн ни ӧти шойччан здук, нывъяс дӧзьӧритӧны гӧсьтъяс бӧрся. В нашем кабинете мы проводим... Миян кабинетын вӧчам магнитотерапия, токӧн стимулируйтан, нуӧдам сідз шусяна дарсонвализация, ёнмӧдам пациентъяслысь вир сӧнъяс. Бурмӧдӧны дзоньвидзалун тані республикаысь 76 морт. Участникъяс — тылса уджалысьяс, концлагерын вӧвлӧмъяс, войнаса челядь. На пиысь Геннадий Павлович Стрекалов. Война заводитчан лунӧ сылы коліс мунны пионерскӧй лагерӧ. Путёвкасӧ видзӧ ӧнӧдз на. Казьтывлӧмыс абу дыр кежлӧ, колӧ котӧрӧн процедура вылӧ. Тут электромагнитные волны. Тані электромагнитнӧй гыяс, сэні няйта аппликация, ваннаяс, джакузи. Меным унаыс оз и ков. Спорт тані пыдди пуктӧны. Быд асыв зарядка, сэсся тренажёръяс, ывла вылын пожӧма ягын котралӧны. Каждому ветерану у нас индивидуальный подход, то есть мы тестируем. Быд ветеран бӧрся торъя тӧжд. Ми вӧчам тестъяс бабъяслы, пӧльяслы, бӧръям налы лӧсялана программа. Кодлыкӧ сьӧлӧм тренировка, кодлыкӧ лысьӧм гимнастика, мануальнӧй техника. Коставлӧмъяс дырйи удитӧны сёрнитыштны, лыддьыны газет, ворсны шахматӧн, кывзыны шыладъяс. Андрей Андреевич оз лэдз гӧсьтъяслы жугыльтчыны, музыка век сыкӧд. Выставкаяс, экскурсияяс, концертъяс да весиг йӧктан рытъяс. Бабъяс да пӧльясӧн найӧс он вермы шуны, спокой налӧн оз овлы. Практически каждый день. Быд лун миян дорӧ волӧны коллективъяс, гажӧдӧны миянӧс. Кӧсъя шуны налы ыджыд аттьӧ, кодъяс оз ӧтдортчыны да волӧны миянӧ. Май 9-ӧд лунӧ, Победа лунӧ, бурдӧдчан шӧринысь гӧсьтъяс ветласны парад вылӧ карӧ. Тайӧ кыпыд петкӧдчӧмыс тшӧтш налы. Ӧд тайӧ Победалӧн 79-ӧд во. Анастасия Михайлова, Дарья Вологжанина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.